Оо, кірпаш, ал, қытты басын. Әлей саған, дұрыстап әңгімен аяғына шын тыңдамайсың ба? Маған алмапты ғой, қаз сағыраш, қайын сіңлісін алыпты ғой. Қол, е, онда немен тағы болғансын? Сабын бар ма, сабын берші. Жаңа тағып көре салайын дебем, шықпай қалды ғой бұл бәлесі. Ой, ой. Қолымды да ауыртып. Шықтау құрғыр. Ойбай, құрда шықтау пәлес. Құрсындан апарып беріп құтылай ма деген дес. Әй, каталог? Айнан бриллианты қайда? Ойбай, қай жерге түсіріп алдың? Жынды ма? Мына жерге түсіріп алдым ғой. Нақа домалап кеткен жоқ па? Ай, бәлеге қалдық қой, ә? Күлпаш! Таптың ба? Ал, тауы жүк кетті, бриллиантты. Көрдің ба көзіңмен? Бірге бере! Тоқта деп, сақ, тоқта деп. Күттір, күттір. Ай, сүш. Ой, мәне. Мәне келін күлпаштай болып көріп қой. Уже кірсіп кетті, тапа. Әңіз ба? Иә, иә.